Hello guys, welcome back to another video. Tuni nikho a ina vet khom diu chu hile, kihon chang khin at diu hin. Tua hi mi ijat ham ka kijot nu. Ahung mi tu pen a hi jat ka kilhon u hin. Ka nung lang uva hung nalai. Ka jon va le le ji e. Tua thu kisei jong chu chi tho nalai tu lhangpi a tulai a. Ni chunga ho ka bun diu hin. Chulanga gal langa hoi lai a kai mai ho lou hin. Mar khai ka sala. Lang khu nom jang. Tua hi. Tuni ka kon diu hi kei ho lou tah tah mong. Mi min te lou hin. Mi ijat khong kisuh gom uva, mi ijat khong kon diu ham. Ka hi doh diu ham ka het ka se che nai pon. Kipa um in. Khen a na diu la ho chu hi ahile, chulai, tua lai, chulai guma pat na hi, chulai mula pat na hin at diu. Langa lhang sese hi kei ho lou. Tin thum lei ka at diu hin tuni hi ijat ka at doh uvam. Ni iti ka at doh uvam. Kihe lou lai hin. Mi khodang ho langa gel a hile. Tukum hi kum dang tabang lou muchi jong go ima hoi lou jin muchi jong dei bangin hoi jou tapon. Malcha vang chu ka nei deh pouve. Chang hi tin thum kana tu, chang lei kana bol u hi tin li lang kana bol u hin. Chang man hi tin khat lei ka tu leu, ngalchang ten ei chai doh piu va tin 10 ham ka la doh na na uvin. Tua chu hi, chule le ka nei u. Cha hi tin ijat kan la doh ham cho hi. Ka la doh jat ho ho jou ting le. Hichi, ka YouTube channel mama khin upload kit ding hin, tin ijat ka vo doh uva. Tin thum lei a tin ijat hung pot doh am. A nem nem lou ho comment a hin sei diu vin. Ka hin tem kit uvin, friends ho koma. Ken ko te jouse chi uva ta kei last pen, i loi gol toh ka kilhon dik kiti hin. Hi vang a i loi gol toh kilhon thei lou. Na chu ipi si am ti le, live video ima kikap di phat na, i loi gol toh kilhon thei ta lou. Anung lang kidel phat ni. Chang ka tu hile, chang vom toh. Choi chang vom kiti hin, a cho vang hi amin du da lou lai. Tuni tha ka goi gu hin, youth fellowship ho tha. Nikho tha vang hi, mun dang dang a sanga chu lhom a lhom hin 200 ham bou. 200 ahi in. Lou bu neo hin a, ka pa te hon che uva. Lou bu na sun. Mi che jat phei dan u hi. Tua hi ma ka but nu hin. Ma ka jot pet tau. Ka bun na diu ho ka lhung tauve. Chi kei ho lou, tu malcha um mong um lou. Khara kuri lou e Rose tate. Tia kigol phei talou diu hana. Lampi langa pana. Ka apan tauvin. Mi ka kon jat nu chu hin simong sim da tang katin. Hisap lou na 22 kati hin. Nga ve phei pe lou mi jat khe hon. Bul nga ho mi thum ham pang uva hin tong dinga. Chulai lhang hi khin at phei pe diu. Ka apan tauvin. Mi ka kon jat nu chu hin simong sim da tang katin. Hisap lou na 22 kati hin. Nga ve phei pe lou mi jat khe hon. Bul nga ho mi thum ham pang uva hin tong dinga. Chulai lhang hi khin at phei pe diu. pan tauvin. Mi ka kon jat u chu hin simong sim da tang katin. Hisap lona 22 kati hin. Nga ve phei pe la mi jat keu ham. Bul nga ho mi thum ham pang uva hin tong dinga. Chulai lhang hi kin at phei pe diu. Chadon phat na, tua chadon dinga buh lang ka kitol phei kit tauvin. Lang hi ka at doh hi tua 10:30 hi a, tua chadon a ka kitol. Dang ka pi te diu. Ma ka jon kit tauve, chadon chai in. Tua direct 12:30 bu neh phat. Tua hi ka an am ka ma bau. Ma aban ka jot chih kit diu. Tuni nikho chu khatvei le hung sen, khatvei le hung nip. Lip ji. Tua hi van lip lai ta nu ma nu hui ang thi vel vel. Like, subscribe, lungset ten a bol pe. Noi langa ho kimu phalou e. Apa sin ya he. Changvom lei ka chai lou lai tu chana. Adong mun hi damlou na. Adong mun hi damlou chu. Lou mun dam kha ni khat lam ti chu. Ni khat lam tia. Lou gala in te hi le. Sa chu lou gala na chu. Masa ya um lou na. An ne dingin ka kitol kit tauve, tua 12 makhai, 12:30. Tua an ne dinga ka kitol phei u. Hoilanga bu ne an che ko dong. Na holou langa. Group ni a ka kihop diu he. Langa chi sisi khu. Gal langa lou bua khu bu ka ne diu. Langa khu. Sun bu ne phat, sun bu ka ne oi tua. Changmai ong meu. Keiho family. Tua in lang jot phat. Lou neipan tua phat man ding, taona man a. Che diu te. Lun. Eihon youth fellowship in target khat, tup le boi khat ina nei uva, ina gel uva, pha ina hon. Tuni hi ina sei uva, tu khat vei a dinga ngah na tabang na ta. Tuni phat jona pen, hi ding toh kihon un. Tuni lama chu man ding ham ti ka gel ana hi vang. Houin lam sangin, tun nangin, sei nom ho chu sei doh le, ka jot ham ti ka gel in. Hio. Loi chapang ho, loi chapang ho tile kimusit in gel hih uvin lang, adeh seh min jong kaga seidoh nom chu. Tukum a, aphat achang jong hilou a, general meeting jong hilou a, athah beh a, tum beh a, thakon dinga min kila lut thah ho jong tom ngaina nei tah in, amahon eikonpeh ding uvin, taitah lou a jong, tola um, sunga umlou, mun danga um ho jong, nu le pa te hon eigelkhoh peh mama ding kipa um kasah in. Nu le pa te ho chunga kipa thu sei ding jong tamtah kinei ding, hijongle lah chu chu ikihethem diu, asei a neigel diu, ateng le ateng a, ateng le a neikoi jeng diu hin tin, MTM sang chule a chu khat le ni chunga kipa thu kisei jong kisei jou lou ding ana hin. Hijeh chun nu le pa te ho hi ringtu a jong umlou lai, akon lou ho jong tamtah mi um nai mai thei chu jong hi. Thangse po hi tiuvin. En jong i en lou ding hin. Chu hi hon. Pathen vahchoina ding le, Pathen le Pathen houin a manja dinga, ina gel, ina thup hi toh kilhon a chu hi. Na pan le hi la, hi la tha hi. Sum le pai jong seng le hi la thil a um a ahile. Ipi ham. Na lunggel chu kipah jong chu, kipah samkim louna khat na nei ding. Keima lunggel in um in. Hijeh chun, umlou ho le, chuteng le, thajung seng lou ho, chuteng le, usa long lou ho, chun, chuti pouvin te tina ahipoi, mang thei pouvin te tina ahipon Pathen in maban eipui diu ahin, eiho lunggel hilou a, Pathen in phasah le, tua hi, thakonna khatvei dinga, tukum a dinga, angahna pentah, anunung pentah, ahitah, toh kilhon a tuni ahin, ibonchauva, thakhel a dinga hi, Pathen henga taona kanei nom in, nanu um hen lang hilou le, napu um hen lang kipa thu jong kasei nom e, ati ana hi, ahivangin la. Pathen phatthei bohna ding, maljin hung vaithum jeh a chu ama theilou theilou, ati hi kipa kasol tan. Hijeh chun lou mun cha hijongle kipa thu chomcha cha iga seina ho chu. Kasei louna chung a um a hijongle asen kigel uvin lang, hiti nga hile kaphondoh lou um a hile kaphondoh in gel uvin lang. Ibonchau chunga hin kakipana hi asang behseh jengin. Kei nei vet uva, kei nei gel uva ahile chu imacha hilou ding ana hi in. Hinna hi akinei pon, chuteng hatna akinei pon, toh theina akinei pon, sei theina akinei pon hijongle. Lamkai ho thusei, lamkai ho thupeh ho, nahon nung lungning tah maiya, kal a naloi ho, napai ho, hung theilou ho jong eng hila nahon tom ngaina neitah a, lung nagel ho hi Pathen in, ingaito ho le igel ho eilolhinsah uvin kati hi ikinep le lou diuvin jong chomcha kaga seidoh nom in ahi. Tua mabana jong hi toh ding tham ding ima lamkai nu le pa te ho hin gon uva hijongle. Tua hi i um bang bang uva i um kit uva, chuteng le i toh bang bang uva thanom tah maban jong hi na i toh kit ding ahi ti jong chu kaga sei be nom ahi. Kipa um kasa behseh, tuni nikho hi chulai hong hi ki-at chan kiti chu gel le hil kana hi e. Mi jong hijat jat kikon doh in chuti jong chu ding kal hil kahi e. Ahinla nangho nei ngailut nau ti jong Pathen hetna jal uvin, nahung kon uvin. Tuhin chang ho mun khat chu apchai um tauve. na chung uva kipa thu sei ding hi kihao mama jing ana hi in. Keima thilgel le keima ho natoh gon hilouva Pathen thilgon joh in koi u hitin. Pathen in i ding uva, i maban u, poh le poimo ho, mi ho jouse Pathen maban eipui theina ding u le, i til le i toh maban ho, lolhinna i nei theina ding uvin, Pathen henga taona ENS chairman in, i neite thakhel in, taona i manpeh uvin tin, hiche chu khatvei dinga i phat jo nau hin hitan tante. Ini kigin ti uvin na. Pathen henga hin lamkai ding hita uvin taona hin mang kate, hin taovin kate. Ngailutna kahinkho le phat mateo Pathen, nalung sena nei chan uvin Pakai. Tujingkah phat te ho jong, hiche lai lou muna nei phattheiboh nau chang nom in te ho hin athoh a, jingkah sah le lhanga kona thanoh lungjin baotan imacha umlouva, kanatohna te ho miphat chan geiya, phat hoi phat phat le damna neipeh uva, tu phat na in lam jon thei dinga jong, kakah lah uva, kanatohna sung uva jong, Satan in vaihom louva, kipah le thanom a, in lam chu jot thei ta ding jeh in, hitabang phat loupi eimusah uva le eichansah uva nangma nahi jeh in, nakoma kipa thu sei namin kathangvah uvin ahi. Amen. Pakai Pathen, kakiloikhomna ho suhhatna, phudetna hi a, amasapen a nangma kageldoh nau ahi jing theina ding le, Pakai khanglai ho jouse nangin mabana jong kithopi a, alunggel ho le angaitona ho jong nangman suhbulhit peh dingin jong nalungset nangin kataovin ahi. Tu phat na chonse puma kipa thu seiya nanga kataona lungset a eisanpeh a, kakhelna eingaidam dingin, hicheng a chu ka Pakai hatchungnung Jesu min thengtah a pana katao jo ahi. Amen. Chirh dau te. Tuni kadoh nau alhang. Hiche lai goma pat a khu, hiche lai lhang sese. Hiche bida kalou ham tile, achi dinga kakoi u hin. Lang ho, achang chi dinga kakhen u tan. Hello, hello. Dau te, chephat. Tuna dingin kakimanchah nau video chu chan chu hitan tin. Chule hiche video nave jousen, loite ho koma kin tem nom chu hile, hiche video hi abul a pat jo chan gei neihin vetpeh jal un chunga kipa thu kin seiyun. Chule hiche video hi lungset in like, share, subscribe neihin bolpeh diuvin kahin tem kit uve. Nadam selsel tauve, in lang kache tauve.